Hahán no bebida sira fó kontribuisaun maka'as ba moras la hada'et iha Timor-Leste. Médiku Jerál Sentru Saúde Comoro, Madalena Augusta Correia, hateten, moras la hada'et ne'e kontribui maka'as husi estilu vida ne'ebé la saudavel, liuliu la kontrola hahán no bebida sira, tanba populasaun Timor-Leste maioria konsumu hahán no bebidas ne'ebé importa husi rai-li'ur. Madalena esklarese, moras la hada'et ne'ebé kada loron kontinua aumenta iha Timor-Leste maka hanesan hipertensaun, diabetes, karan-midar, kankru kardiovaskulár no asma ka iis-boot. Tanba ne'e Madalena Augusta Correia husu komunidade atu prevene an husi moras la hada'et, tanba moras refere risku ba ema nia vida. Moras la hada'et ne'ebé moras sira-ne'e mesak moras króniku, ema bolu naran moras króniku. Ne'ebé ita kuandu hetan ona, ezemplu hanesan tensaun, hipertensaun arteriál. Ita mantein ita-nia ai-moruk durante ita-nia moris tomak. Tanba saida, iha ne'ebá afeta tiha ona ita-nia raan, só ai-moruk mak ne'ebé bele ba kontrola. Barak iha pasiente barak ne'ebé mak ho tensaun ita kontrola, kontrola, nia tensaun fila ba normál. La signifika sira para ai-moruk. Maibé sira nafatin hemu ai-moruk karik ita haree dosis ita hatún, ou kontinua ho sira-nia diet, hahán kontrola, olahraga buat sira-ne'e. Ai-moruk kontinua, tenke konsumu duni. Tanba ida raan-midar ne'e, so, nia mós moras króniku ida hotu, entaun nia tenke ai-moruk ne'e nafatin kontrola, depois kontinua check up kona-ba raan nian, semana rua ou fulan ida-ida, fulan tolu, depende ba rezultadu ne'ebé mak ita hasai raan indikasaun kimia iha ne'ebá mak fó sai mai. Ita iha ne'e la'ós de'it tanba ohin dehan hanesan króniku tiha ona, moras ne'e moras króniku nian. Sira la'ós dehan rekupera, mas ita halo normaliza fali. Normaliza de'it ninia tensaun, ninia raan-midar, fila ba iha ninia rangu normál. Maibé nia sei la dikatakan dehan ema ne'e kura tiha ona hosi ne'ebá, laiha. Tanba kuandu momentu ne'ebé de'it, kuandu nia la kontrola, buat sira-ne'e bele akontese fali de'it. Pois hahán ne'ebé mak hanesan ohin temi tiha ona, redús mina, masin, tenke olahraga. Ida-ne'e mós importante tebes. Ba sira ne'ebé mak hanesan obezitas, todan aas liu, hamenus todan. Ida-ne'e mak importante. Ida-ne'e tenke prevene hotu. Tanba risku, sebagian risku boot husi ne'ebá hotu, hanesan ohin temi nanis tan, risku, entaun ninia risku ne'e tenke hamenus, hapara, buat sira-ne'e. Antes ne'e governu liuhusi Ministériu Saúde integra ona programa moras króniku la hada'et ba kurríkulu eskolár Ministériu Edukasaun nian, hodi hanorin ba estudante sira, hahú husi primária to'o sekundária, nune'e bele prevene moras ne'e iha futuru. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.